Мен Қызылорда облысы Таңшар жеке шаруа қожалығында бас инженер болып істеймін. Біз биылдыққа 3000 гектар жерге тамшылап суару әдіс технологиясын енгізіп жатырмыз. Сол себептен біз Қыран агрокомпаниясынан 8 миллион тракторын алғанбыз, 180 аттың күші бар. Қазіргі таңда күнде 25 гектардан жүгеріні қондырып, тамшылау әдісімен жаңағы барлық технологиясын толықтай орындап жатыр. Қыран агро компаниясына алғысымыз шексіз. Техника ойымыздан шықты. Қыран агро компаниясы сервисінде уақытылы май суын бәрін қадап тұр. Біздің ешқандай өкпеміз жоқ. Рахмет айтамыз осындай компанияға, Қазақстанда жұмыс істеп жатқанына.